AC-nya. Selang inlet outlet. Colokan di belakang. Ini Langsung buangan air. Warna doa. Konsep. Desain warna. Yang lain namanya. 13 kilogram. Soalnya ini harus nempel. Oke, tadi kita udah unboxing mesin cucinya. Sekarang kita sudah pasang dia selang air ya. Kita pasang dia ke kran, terus dia connect ke belakang ya. Connect ke belakang. Kemudian ini colokannya, kita colok. Kita colok. Oke. Oke, setelah itu ini kita buka kerannya. Walaupun dia kebuka, nanti mesin cucinya nanti secara otomatis mengalirkan airnya ya. Jadi kita nggak perlu mati tutup, dan ini harus posisinya tetap terbuka. Oke, kita buka. Ini kita akan coba cuci ya. Di sini ada box untuk isi deterjen. Kita hanya deterjen aja, udah kita isi. Softenernya di sebelah sini. Oke, kita tutup. Oke. Tadi kita udah konekin selang air ke belakang sudah, terus sudah kita colok. Kita udah masukin softener tadi, deterjen. Softenernya tadi nggak kita isi, udah ada baju. Terus kita tutup, terus kita pencet power. Secara otomatis semua sensor-sensornya nyala ya. Berarti oke, untuk pengetesan kita bisa langsung pencet play atau start. Kondisinya tutupnya harus kondisi tertutup ya. Kalau dia terbuka, si mesin cuci secara otomatis nggak akan bisa dijalankan, dioperasikan. Oke, langsung aja kita pencet start. Normal, sudah terkunci, ada sensor kuncinya. Oke, dia lagi menimbang water levelnya seberapa yang harus dibutuhkan. Kemudian posisinya normal ya, baju biasa. Kita tunggu beberapa menit. Oke, biarkan dia bekerja dulu. Oke, ada timernya sekitar 1 jam lewat 1 menit ya. Oke, kita tunggu aja prosesnya. Kita lihat nanti kalau sudah jadi. Pengoperasian mesin cuci ini bisa melalui smartphone kita download softwarenya dulu. Tapi untuk saat ini kita pakai manual biasa saja. Nanti kita akan coba untuk via aplikasi atau softwarenya di handphone. Oke. Sambil menunggu kita lakukan aktivitas lain dan kita datang lagi setelah kira-kira 1 jam. Oke.
Oke, sekedar informasi, normal ini maksudnya adalah si mesin cuci mengerjakan atau mencuci bajunya dengan 3 metode langsung: wash, rinse, clean ya. Jadi kita tidak perlu men-set terlebih dahulu, walaupun sebenarnya bisa. Jadi kita normal itu langsung ya, tidak perlu diatur secara manual. Oke guys, kita lihat lagi kondisi mesin cuci LG TH2113 DSAK setelah beberapa menit beroperasi. Tadi 1 jam lewat 1 menit ya durasi perkiraan pengerjaannya. Sekarang sudah sisa 43 menit. Kondisinya masih di wash. Nanti setelah wash akan rinse, memberes, kemudian diputar ya. Oke, ini sengaja dibuat cover plastik temporary sifatnya karena kita belum beli covernya. Oke, sekarang kita lihat seberapa bergetarnya atau berisiknya mesin cuci ini. Kita sudah siapkan air, kita taruh di sini. Kita bisa lihat guys, kondisinya sekarang turbonya sedang berfungsi. Lihat, air getarannya sangat sedikit guys. Oke, ini kondisinya masih wash ya guys. Jadi memang suaranya sangat kecil sekali, terus getarannya sangat rendah. Terbukti dari air yang bergetar itu hampir tidak ada sama sekali guys. Oke, nanti kita akan cek lagi setelah beberapa menit. Oke, sekarang sudah selesai proses mencucinya dengan LG TH2113 DSAK. Tadi ada tanda N-nya ya. Oke, kita buka. Ini ada covernya, kita cover. Oke, hasilnya seperti ini. Kita bisa lihat hasilnya. Dia sangat kering ya, hampir ya, hanya menjemur tinggal beberapa jam saja sudah kering dan tidak apek. Oke.